Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachinayi pa 9 October 2025. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akuti pemphani ndipo adzakupasani, pemphani ndipo adzakupasani. Mawu oyamba a mtsiku la lero akuchokera m'buku la Malaki mutu 3 ndime ya 13 kulekezera 20b. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Esther Chigaru, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku Christ the King Cathedral mu Diocese ya Johannesburg. Ndipo salimo lathu la mtsiku la lero tikumva zakuti atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli chifukwa adazayendera anthu awo. Atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli chifukwa adazayendera anthu awo. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 11 ndime ya 5 kulekezera 13. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary na Mandanje Parish mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba a m'buku la mneneri Malaki. Chauta akunena kuti, mwalankhula mawu olasa onena ine. Komabe mukuti, kodi takunenani zotani? Mwanena kuti, kutumikira Mulungu nkwachabe. Kodi pali phindu lanji kumatsata malamulo a Chauta wamphamvu zonse kapena kumaonetsa chisoni pamaso pake? Koma ife timayesa kuti anthu odzikuza ndiwo odala. Anthu ochita zoyipa ndiwo amene amakhala pabwino, ngakhale akaputa Mulungu amapulumuka ndithu. Tsono anthu opa Chauta adayamba kukambirana, Chauta namamvetsera. Buku la chikumbutso linalembedwa pamaso pake, lonena za amene ankaopa Chauta ndi kulemekeza zina lake. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, anthu amenewo adzakhala anga, adzakhala anga okondedwa pa tsiku limene ndidzalikonza. Ndidzawachitira chifundo monga mmene munthu amachitira ndi mwana wake womtumikira. Pamenepo mudzaonanso kusiyana pakati pa anthu abwino ndi anthu oyipa, pakati pa anthu otumikira Mulungu ndi osamtumikira. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, tsiku likubwera pamene anthu onse odzikuza ndi ochita zoyipa adzapsa ngati chiputu mu ng'anjo. Tsiku limenelo adzapserereratu osatsalako muzu kapena nthambi. Ndikutero ine Chauta wamphamvu zonse. Koma inu amene mumaopa dzina langa, dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani lili ndi kuwala kokuchiritsani. Mawu a Chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu adawawuzanso kuti, tangoganizani, wina mwa inu ali ndi bwenzi lake, nkupita ku nyumba kwake pakati pa usiku, nakamuwuza kuti, iwe mzanga, kodi ungakhale ndi buledi mtatu? Kwafika bwenzi langa ali pa ulendo, ndipo ndilibe choti ndingampase. Koma wamnyumbayo nkumuyankha kuti, usandivute, ndaseka kale pa khomo, ndipo ine ndi ana anga tagona. Sindingazukenso kuti ndikupase bulediyo. Ndithu ndikunenesa kuti adzauka nkumpasa, osati chifukwa ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja. Ndipo adzampasa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuwuzani kuti, pemphani ndipo adzakupasani, funafunani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsekulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amamtsekulira. Ndani mwa atatenu mwana wake atapempha msomba, iye nkumpasa njoka, kapena atapempha zira, iye nkumpasa chinkhanira? Tsono ngati inu nkuyipa kwanuku mumadziwa kupasa ana anu mphatso zabwino, nanji Atate anu akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha? Mthenga wa Ambuye. Pemphani ndipo adzakupasani. Pemphani ndipo adzakupasani. Nthawi zambiri pa nsembe ya Ukaristiya timamva akwaya mu nyimbo yawo makamaka yoperekera amakhala akutiuza kunena kuti zolinga za nsembe ya Ukaristiya ndi monga kupembedza Mulungu, kuyamika, kuthokoza ndiponso kupempha. Zimenezi ndi zina mwa zolinga zimene ife ngati Akhristu timabwerera ku nsembe ya Ukaristiya. Ndifukwa chake akwaya amakhala kutiyimbira zolinga zathu zinayi: kupembedza, kuyamika, kuthokoza ndi kupempha. Tiona kuti monga zolinga za mapemphero, makamaka zolinga zobwerera ku nsembe ya misa zimenezi, kupembedza, kuyamika, kuthokoza ndiponso kupempha Mulungu, chimodzimodzinso mapemphero athu amene inu ndi ine timakhala tikuwapereka kwa Mulungu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Alipo mapemphero a mitundumitundu, ndipo ena mwa mapemphero amenewa ndi mapemphero opempha, mapemphero othokoza, mapemphero opembedza, ngakhalenso mapemphero opepesa Mulungu. Mwa mapemphero onsewa tiona kunena kuti pemphero limene limakhala patsogolo nthawi zambiri ndi pemphero lopempha. Limeneli ndiye pemphero limene limakhala patsogolo. Koma kodi pamene inu ndi ine tampempha Mulungu, timakumbuka kumuthokoza pa zabwino zimene Mulungu watipasa? Ambuye Yesu msiku la lero akudziwa bwino lomwe kufunikira kwa kupempha, ndipo lero akulimbikitsa ophunzira ake kuti azipemphera mosafowoka. Dzulo lija Ambuye Yesu Khristu adatiphunzitsa za kupemphera, kuti pamene mukupemphera muziti. Ndipo msiku la lero akutilimbikitsa kuti pamene tikupemphera tizipemphera mosafowoka. Kodi pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timapempheradi mosafowoka? Tawamva Ambuye Yesu Khristu akutiuza kunena kuti pemphani, funafunani ndipo gogodani. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akulonjeza kuti mapemphero athu opempha sazapita pachabe ayi, iwo azatiyankha, Mulungu azatiyankha. Ichi nchifukwa chake akunena kuti muzalandira, muzapeza ndipo adzakutsekulirani. Mawu amenewa ndi amene akutilimbikitsa inu ndi ine pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pali tikupemphera, tisamapemphere mofowoka. Koma chifukwa chakuti ife tikapempha timafuna zinthu zachangu pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, timafuna kuti tilandire pompopompo. Koma chifukwa choti timaona kuchedwa nthawi ya Mulungu, timaona ngati Mulungu sakutimvera mapemphero athu. Tilipo ena tapemphererapo abale athu kuti mwina Mulungu awathandize, mwina anali kudwala, akhala mchipatala nthawi yayitali, takhala tikuwapempherera koma sakupezabe bwino. Taona ngati Mulungu sakutiyankha. Takhala tikupempha chikondi m'banja lathu kuti Mulungu atithandize banja lathu kukhala banja la chikondi, ndiye mwina mapokoso akungopitirirabe m'banja lathu. Tikuona ngati Mulungu wachiyiwala, Mulungu sakutiyankha. Takhala tikupempha ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, koma mwina sizikutheka kuti tipeze ntchito imeneyi. Tikuona ngati Mulungu watitaya, Mulungu wachiyiwala. Zotsatira zake tayamba kupeza njira zosayenera. Tayiwala kuti kopeza thandizo lathu ndiye kwa Mulungu. Ena tayamba kupita kwa asing'anga, ena tayamba kupita kwa azibusa osiyanasiyana, makamaka abusa wonama, chifukwa chonena kuti tafowoka moyo wathu wamapemphero. Ndi Ambuye Yesu Khristu mu tsiku la lero akutilimbikitsa inu ndi ine kunena kuti tisayiwale kunena kuti Mulungu nthawi zonse amakhala tcheru, amakhala wochera khutu lake kutimvesera, ndipo amakhala wokonzeka kutiyankha. Nchifukwa chake kutilimbikitsa kunena kuti pemphani ndipo muzalandira, funafunani ndipo muzapeza, gogodani ndipo adzakutsekulirani. Inu ndi ine tikudusa mavuto osiyanasiyana amene nthawi ndi nthawi timakhala tikumtulira Mulungu kuti Mulungu atithandize moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Timve lero Mulungu akutilimbikitsa kunena kuti pemphani, funafunani, gogodani ndipo muzalandira. Nthawi zina zake Mulungu amatha kuchedwa kutiyankha pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku chifukwa cha chikondi chake. Ndipo nthawi zina zake Mulungu angathe kutiyankha pompopompo pamene ife tamupempha zosowa zathu. Koma akachedwera kutiyankha, tisaganize ngati kuna kuti Mulungu sakumva mapemphero athu ayi. Iye akumvesera zomwe ife, akuona zomwe ife tikusowa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma nthawi zina chifukwa cha chikondi chake amatha kusankhula kunena kuti uyu ndimupase mmawa, uyu ndimupase wiki ya mmawa, uyu ndimupase chaka cha mmawa. Tilipo ena mtsiku la lero kuti Mulungu atipase mphaso ya galimoto, ndithu tichita nayo ngozi mtsiku lomwe lino, anthu ndikutiyimbira aupeza moyo, aupeza moyo. Koma chifukwa cha chikondi chake amatha kuchedwesa osatipasa galimoto limeneyi. Ena lero tilipo na kuti Mulungu atikhutulire ndalama za nkhaninkhani, ena ndithu mowa utipha. Koma chifukwa cha chikondi chake Mulungu amatha kuchedwesa umatipasa ndalama zija pang'ono ndi pang'ono. So Mulungu pamene akuchedwa kutiyankha zosowa zathu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tisaganize ngati kunena kuti Mulungu wachiyiwala. Abale, lero Ambuye akutisimikizira kuti mapemphero athu sazakhala osayankhidwa ayi. Chofunika kwambiri nkusunga chikhulupiriro chathu mwa Mulungu, kukhala anthu opirira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kupempha mosafowoka komanso mwachiyembekezo. Nthawi zina Mulungu amatiyankha mosiyana ndi mmene ife timaganizira, maka pofuna kuti iye aonese ukulu wake, kuti iye ndi Mulungu wopambana zonse, iye ndi Mulungu wa mphamvu zonse. Amamva ndithu mapemphero athu, amaona kuvutika kwathu. Tiyeni nthawi zonse tisafowoke pa moyo wathu mapemphero. Tiwapemphe Ambuye Yesu mtsiku la lero, timpemphe Mulungu mtsiku la lero kuti atithandize kuti tisafowoke moyo wathu mapemphero, atithandize kuzindikira chithandizo cha Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, atithandize kuti Mulungu amaona, amamva mapemphero athu ndipo amakhala okonzeka kutithandiza. Atithandize inu ndi ine kukhala wodalira Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pa mavuto komanso pa mtendere. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.